Baru ini. Set, bulan puasa anaknya apa kendor nguruin awak. Aduh. Mata baru ini baru besok ini. Lepis punya 5. Lagi dikecilin di tukang jahit. Aduh. Mana masih jam 10 pagi nih, lama sorenya nih. Ah. Ini tiduran dulu, nunggu-nungguin sore kita. Assalamualaikum. Cip, Ancip. Lah, orang nyautin. Tidur kali masih Ancip. Cip. Hah, apa? Aduh. Lah, bulan puasa tidur bae. Ngantuk juga nyil. Tuh melo ke rumah gua lo. Lah iya, gua ngejot kemari ge. Orang gua ngiat orang asal di jalanan rarak rek, ngulon ngetan, ngulon ngalor. Pada bawa rantang. Lah gua keingetan sama saudara. Emang kalau ngejot apaan sih nyil? Ngejot mana? Dari gua lagi kecil ge emang udah ada. Makanya gua dulu disuruh sama emak gua suruh bawain itu bawa rantang tuh ke rumah saudara. Nah, terus gue dibagi duit pulangnya. Bagi duit? Iya, nah sekarang gue kan bawa rantang nih. Tapi gue di rumah-rumah belum dibagi nih. Waduh, si Unyil mah. Emang siapa sih Nyil? Yang mulai-mulai ngejot. Segala gua dijot kudu bagi duit ke lu. Mah dari dulu tradisi khas orang Betawi mah. Setiap habis kita ngejot, kita bawain itu selalu bagi duit. Tapi nggak mesti duit juga. Ada juga kadang-kadang kita dikasih kue. Ada dodol, ada kue procot, ada kue rengginang, ada kue kembang ros itu. Ngomong ge, gue belum dibagi duit ini. Duit mulu pikiran lu ah. Duit mulu lu ah. Ah, makan duiten. Nih, ngomong-ngomong gini ya, buat lo. Hah? Banyak nih amplop bawa balik. Iya dah, ngomong-ngomong terima kasih nih. Gue pulang dulu ya. Iya. Wah, langsung makan duitan bener nih. Makanya enak nih emang gue lapar begini. Wah, lumayan nih. Biasanya isinya nih, kalau kagak opor ayam, soun, goreng bandeng, terus daging nih. Ini Pak biasanya nih. Nah, emang ini coba gue selingkap dulu nih. Buset. Kena kembang. Punya sih, oh kembang kembang. Emang kok kuburan baru? Emang apa sih dia? Yang mulai-mulai ngejot. Segala ngejot, segala minta duit. Ten. Nah, iya, itu memang udah tradisi dari dulu khas orang Betawi, Cip. Nggak mesti duit juga sih. Ada dodol kadang-kadang, ada kembang eros, ada kue procot, segala ada ini apa kue rengginang tuh. Tapi ngomong-ngomong, gue belum dibagi dulu. Duit mulu pikiran lu ah. Kelap-kelip lampu di kapal.